Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwathingĩlĩla kana ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei, atongoi ma Linda Mwananchi mena mũvango wa kũka vamwe kũete ũalyũku wa ũtongoi va Kenya. Aineena kũya kaũntĩnĩ ya Kisii mathikonĩ ma inyia wa seneta wa kaũntĩ ĩĩ Richard Onyoka, Kalonzo nĩwaweta yu ĩvinda nĩvikie ya kũete ũalyũku wa ũtongoi va nthĩ ya Kenya kwa kũete ũtongoi mwaĩlu wa kwaĩlĩlya ene nthĩ mathayũ. Osea Kĩmanzi na livoti ĩsu. Aineenea kũya kaũntĩnĩ ya Kisii, kyathĩnĩ kya mathiko ma inyia wa seneta wa kaũntĩ ĩsu Richard Onyoka, Kalonzo nĩwaweta kana yu nĩ ĩvinda ya kũete maũalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Aiweta kana kĩĩ nĩkĩtonyeka kwĩsĩla ngwatanĩo ya ngalĩko ya ũlei na ngalĩko ya Linda Mwananchi. Mama, in her final moments, has brought this country together. Linda Mwananchi, united, alternative government. We have also listened. My brother, former CJ Maraga, and it is clear, as clear as can be, that the time for change is now. It is clear that William Ruto is going to be one term. We've come a long way. We should not give up. We are nearly there. We are nearly there for the sake of this country, to deliver real change and to deliver a nation that is going to stand together. A democratic state, not a monarchy, as Jim has reminded us. O wĩ o vo, Kalonzo aithingĩlĩla kana vai mũanĩko nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei, aĩkĩĩthĩsya Akenya kana ngalĩko ĩĩ ya ũlei yĩendeea kwĩthĩwa vamwe ĩmwe kũvikĩĩa ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Lakini tunawapa hakikisho, hakikisho jinsi tunavyoweza, tutashikamana pamoja. Some of us have the history of saying, "So and so is better than me." We can't all be the same. And I think what we stress here is the team, and the team, and the team, and the team. Our brother Maraga, you'll not be moving along with us. Sasa njoo, tusonge. Ĩngĩ, Kalonzo nĩwaweta kana ve na vata wa koti kumya ũw'o ũkonĩ ũsakũani mũnini wa Malava, aivũthĩĩsya kyama kya UDA kwa kũsinda ũsakũani mũnini wa kĩlio mbunge kya Imwandikir. We know that a ruling has been made as we sit here today in Malava, in the Malava by-election. Again, the last beacon of hope is our judiciary. We don't want to see what has happened in Malava today. Pressure, pressure. Wewe judge, usipofanya hii, utaenda nyumbani. We also want to see, because our brother Chief Justice Maraga left at least a proud legacy. We would want to see what happened in Malava. We all know they didn't win. UDA did not win in Murdikir. UDA did not win in Mbeere North. And UDA were defeated. We are going to employ a different strategy. Ol Kalou, tutawashinda, tutawashinda in round one, not even round one. Kabla hata saa 10. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Mũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.